Belai kheno wana jangnai kok toma te chahai no hai social media o kasawi phaifio kaje Sikhok kaisa building go hapka mani khokna ni bagui phiaba jagni borok rok hojak wngui thangmani bagui joto saiban baikha bongni building o Sikhok hapka hini amoni yagulo kheno police rok no inform khlaika police rok ba thaio phai sokpaimani yagulo o Sikhok nokni bisingtwi bo khari manliya hinkhe paithago jandala balcony tongo aini tikhai baklaiwi building sakani achomsa yakung kaslewi kwlai thangka tola phaising paithago hinkhe amsuksa building kuchukni saka ni simi tolao kalaimani yagulo bini langma chonani nangkha Sikhok building bisingo mani khoknani thangmani o Sikhok yakung kaslewi building sakani kwlaikha belai kheno wana mansincha ki mansincha koktoma social media o kasawi phaikha o video social media o viral wngmani yagulo lukurokni kaham hamya comments rok bo nungnani mankha je baksa baksa kebo salai tonglaio obo bini kaisa majburi se bohok tongmani bagui se omo kahai samung khlaijao baksa keba comment khlailaio omo kahai ke thwimani chasi jakha Sikhok rok no omo hai ke no bothanani nango omo hai kaham hamya comments rok bo chwng nugui mankha hinkhe o building go je ongkhor tongmani bo ayang saka twi aborok bo joto camera o full video capture wngkha baksa baksa kheba viral video no nugui ni mankhana tei baksa baksa kheba nugya phano wngui mankhana bahai ke building saka ni ongkhor no naikha bo tei sagani hoite bahai ke tola phaisingo klaikha joto full video social media o tabuk pirjak phiaba ang ani oro hingka ke norong no full video phunugui mangala abo YouTube guideline ni ulongon khlainai abagui norok o manpileo nugui tongui mangkhana kaisa building ni simi tei kaisa building go bharna thangtani o yakung kasle thangmani bagui no tola phaisingo klaikha jago norok o Sikhok no bwsajak je tongmani circle rijak obono Sikhok tei gana gani joto borok rok no bono nasiklaijak jagani klaikha hinkhe thwinai haini bagui no police rok bo jago phaikha tei rescue team rok no nuhunui naharka rescue team rok bono jagani Sikhok phano klaikha hinkhe thwifainai abo haini bagui no bono rescue khlainani bagui phai tongmani phiaba bo belai kheno kirikora ongjak police rok ni hirasa bo chopjaknani tei jagani je borok rok building ni borok rok tongo borok bai bujaknani kirijakma baino kaisa building ni tei kaisa building phaisingo bahar thani o no bini yakung kaslebai tola phaisingo klainani nangkha phiaba bo jarao rescue team rok ni kok khnawi rescue khlaijak hinkele omo kahai ke thwinani nangla khamon koknumani bisingti saimanka jagani borok rok bo bono Sikhok phano khoroksa borok bini bo bwkha tongo thwi tongo bobo khoroksa borok bumabo phani bwsano ewa kheba khoroksa seraini bufa ewa kheba bihingni bwsai phano wngui mano hinui no jagani borok rok no rescue khlainani naikha phiaba borok rok no kirijagui jodi no borok ni yago chopjakha hinkhe bujaknai tokjaknai hinui kirijagui no tei police rok ni hirasa bo chopjaknai hinui kirijagui bo omo kahai yapri sekha belai kheno kirima sincha haini bagui bini langma arinani nangkha hinkhe norok joto comment section o thangui comment khlai salai di bini bagui norok paithak tamo sanani muchung tamo majburi tongui bo omo kahai ke khoknani bagui building saka maka sakhana naikiba bo soi deb bo omo hai norok bono saja rimani chadi chajak kha comment section o thangui comment khlai salai di।